Sa aton nga linya, si Sir Frank Carbon sang MBCCI sa Baron Taneng Aga niya subong. Sir, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod. Bye mayong aga, ha? Happy New Year sa inyo. Happy New Year, sir, sa imo liwat, sir. Sir, dito sa Metro Manila, subong grabe, nakastrikto sa mga negosyante. Tigasunod man sila kung ano ang gusto matabo sa gobyerno. Gina-require dito, sir, ang no RT-PCR test result nga negative, no trabaho. Pwede ka kapabakuna kung gusto mo. Diri sa aton sa Bacolod kag Negros, sir, kumusta di ang aton nga sitwasyon subong kaangay sina gina-require na naton, sir, o kon wala pa man? Brian, wala pa tagang quality na. Baw kamayo gid. So ang ginabuhat ng aton local government, Bacolod City, kay Dr. Chris Ogon, kasi Canada ang medical head ng aton nga kuan. Emergency Operation Center, ga-aggressive sila nagapalapit. No, ining bakuna, taxi tablani, bakuna ban, pangita nga nila subong ang mga wala pang bakuna ga house to house or office to office. Which is very good. Dapat amo bilang na ang aton nga na hindi kita magpareho sa Manila liwat. Yes, sir. Pwede, hindi na masarangan. Oo. So wala pa na ito na gina-require. Gabay pa nga hindi na mag-abot sila ng timpo kaya hindi na takasarang sila. Okay. Mga restricted naman nga anong botsing anon sila sa RT-PCR test, nga tag-tusmer na, botsing anon, hindi ka magwa sa balay mo na lang. Gusto. Oo. I-respect nga na movement. Dati ka balo ko man pag-respect kag movement, ang atong sa negosyo, respected man eh. Correct. Wala din ka na, way customer mo. Way customer. So, kaya anong sunod? Buhi naman kuan. Kaya pakakabalik kang iban, mabuhi naman kita sa natong nakabalik. Papulion ka naman, mabuhay naman kita. Hindi na takasarang sila. Correct. So, pero diri sa aton sa Bacolod kag Negros, Sir Frank, so far, ang mga inabalang mga nagatrabaho gidbala sa mga establishmento, mga sales girls naton, sales boys, kag iban pa dira, ano? Mga nag-entertain bala sa mga customers. Halos pila na ka percent gidya, Sir Frank, ang bakunado? Daw dako na gid. So, parang members ng BCGI nga nabalaan namon, kag ang nasudlan ko man ng mga restaurant, almost 99% na mga bakunado. Nag-required din ang ilang mga employers, especially kung nagatubang sa tao, mga waiter. Yes. Oo. Bakunado na ginalos tanan. Ang problema sa Brian, ato ang wala employer, nga wala ang tawag na self-employed or unemployed. Amo nang dako nga problema subong kay up to today, I think bigger portion sa walang bakunahan ara sa ila na. So ina sila, hindi man nimo ma-require na nga mag-RT-PCR test kay why man sila employer pag gusto. Tapos pag gusto pa na sila lagaw. Sino ayhan, Sir Frank, makabulig ni sa aton man? Aside from you, siyempre hindi na under sa inyo, sino barangay guro, Sir Frank, no? Barangay kapitan, kagawad? Amo na ni Chimpo na ang aton mga barangay official rin sa kapitan sa aton mga plug nila na da, member man nila na da sang daw nila man lang barangay nga council. Kag may mga purok president grabe ng organization sa barangay may tanod pa in may BHW. Dapat sila sa kuan so sila ang kabalo kung sino pa nga household ang wala mabakunahan. So dapat i-require din sila ng mga barangay na ang mga purok president malikta ka mo sa inyo barangay nga control base. Sinong nabakunahan, sinong wala nabakunahan, kag uyudon. Kasi sumungang aton bakuna. Ara na sa barangay na? Yes. Diri ka mo sa bata. Ara na sa aton nga barangay nga daw o gakwam lang na COVID board. Lapit na gid na papalapit na nga palapit. Ginasulong. So tik nang lang butungon sila tani ba og gapangabay gami sa mga barangay official ta. Ang inyo mga council board members na pinpunan niya mag-iyo kay amo bilang ni makasalbar sa atong daw bakuna. Discipline. Yes, correct gina sir. Panuntanan ni pangabudlayan tanay kay resulta siya. Akong trabaho mo balik. Correct gina. Kabalo magamuguro pag wala trabaho.
wala abre ang mga aton opisina. Aha. Ang mga libod-libod na, which is damo ni kaya, wala mo na, sinong baligyan nila, kaya way tao mga opisina. Yes, correct. Oo, di sila pwede kasulod man. Oo. Ah. Pero ang mga malls na subong sir, mga restaurants kag iban pa nga inang may ara gid sang entrance exit naga-require na kita subong ya sir sang vaccination card pag umpisa sining 2022 or backtrack lang gid anay. Backtrack lang kita. Why pa ta vaccination card? Ang ginabuhat lang subong na limit lang. Ang sa tulod nga 30% lang napasulod. Aha. Kung nato ka mo sagwa na may mga lamisa dito 50% no? O al fresco tako dito. Amo lang na anay. So in short, kung adon mo daw makadabot man sila 70 to 80% naman sa customer nila sagwa dito. Oo mo na. Pero wala pa na nato na ginakuan. Pag in-require mo na, ambot. Dulaan customer. Madulaan ka customer. Oo. Daw mo sa na sitwasyon. Madulaan ka customer. Oo. Balo ko naman, pag dula customer, may domino effect. Dula man ang imo empleyado. Correct. Pag dula sa empleyado, sirado. Dula ang pagkaon sa lamisa. Hindi mo nang pinakasubo. Ubos. Ang worst gid mo Brian, which I don't know kung na-recognize ng aton nga CTL, tagang aton nga DSWD, na ang mga kabataan malnourished, malnutrition, patay, why na. Ang hila nga brain, stunted, physical stunted, wala. We have a generation sang kwan nga medyo kulang-kulang. Budlay. Oo. Pero sir, kabay pa nga hindi na mag-abot sa panahon diri sa Bacolod kag Negros nga i-require sila sang RT-PCR test diri nga aton sini mga empleyado kay ti hambal mo 99 na point something na to daw bakunado na gid mang. Diri na lang kita guro mahingyo naman sa mga wala nagpabakuna nga publiko nga para makasulod sila sa mall nga sulhay sir. Amo na lang nang ginahulat-hulat ginaton sir no? Ang aton hingyoon ang aton barangay officials kay kabalo na sila kabalo na sila may purok pa na mo grabing organization sa barangay kamo up to the purok level mo may barangay na sila mismo ma-identify listahon taguyodon gini so daw amo bilang daw guyuday ni pag daw eleksyon bala imo untang eleksyon kabalo ka man natural na ginatipon sa butang sa laksan dalon sa presento kaya ang ginabuhat ta kung during election, buhaton ta subong. Diba? Perfect na ang aton nga sistema kung eleksyon mo. Balanta kung sinong aton, hindi aton, kag ang daw galang-alang. Meron na sila. Ang iban subong na di bikitaon. Amo na dapat, pangabay kita. Perfect na sa barangay kapitan. The best na sila pa sa election period, ila nga abilidad sa election gamiton ta subong. No? Pag-identify kag pagguyod. Kaya ang mga opisyales nila na ang nakakandidato, abi ka mo provide yung salakyan kag pamahaw. Yes, pakita correct. nyo dang inyo abi nga kuan, Ling kamo nga barangay, ari duha ka salakyan, ari pamahaw, guyudan nyo to, kuniton manami man, Manami. Daw may pasalamatan man ang tao, mga abi ang kandidato, daw di gilagan ko mo councilor, abi. Daw mo kamo doon. May mayor ka, provide, kadimuon, guyudon. Isag kong tao, dako di pasalamat. Sige. With that, Sir Frank, anyways, congratulations gid sa MBCCI, nga dako gid ang bulig nyo man to sa southern parts ng Negros Occidental. Actually, amo pa rin akong ginapanawagan, including sa Panay, kaya ang Panay yan, Salvado gid sila, na mga sanay bulig sila. Ang ila, paano nila mapadala ang ila bulig? Paagi naton sa province of Negros Occidental, may ara sa relief center. Dira na mo ng paging. Kaya sila ang kabalo. Kaya labot nga sila may truck, may tao mag-distribute. Kabalo pa sila kung sinong buligan, anong klase bulig. So, ganun pa sila. Negros Occidental Relief Center, dira atag ang bulig ka. So, napanawain kumitang kadapanay. Kag all organization rin. Sa Negros Occidental, bulig di kita na. Ito ba, maluhoy sa dito, forte. Sige. Kabataan to, gaulo ba? Way bayo. Init-init to Sir Frank. Tapos may report pa ko na baton nga kung way padanlog do hindi matakdan kuryente, sigas ang kuryente.
Hindi hindi na usto. Yeah, hindi na mo. Believe you me ang aton nga mga tao sa aton electric cooperative. Aha. Na tusmin, duway ka lang mabalo ko na mga siguro nila naman sa kataposto. Yes, Kung dapat ang i-check. gabi, kung may problema, mamata. Kung may 24/7 na sila nga emergency crew mo, Yes, tawagan mo na yan. Hindi, that's not true. Aha. Fake news na. Hindi na mo. Kabay pa. Ang tamang tao nga kinanglan naton dayawon as ginakuan pa naton lupig. Hindi pwede. Aha. Wala. Hindi na mo. Kumayara giman kabay madakpan ni kung sino da isa sa ila or duha nga nagapulo padanlog da kay ang report di nga nagdangat sa aton isa man ka lehitimo man nga personality Sir Franca. So hindi nyo na pagpadayonon masakit ina sa mga na problema na da sa southern part sa Negros Occidental. Ini ng mga tao kung may aragi manda, hindi sila ang official bigya sa kanya. Amo ni bla sa picture. Mato ko din tiyo bla may picture man. Do sa ground guro ara sa danom. Oo, sa ground bla may picture. Pero selfie ka to para sa galinya na mayra man na mo. Yes, patigayon. Di mo na talaga pro nga official siyang paan. Ngayon ko pa nilang buhat na. You cannot do that. Yeah. With that, Sir Frank, salamat sa mga serbisyo this morning. God bless at totaran. Stay safe kita, Sir Frank. Sige, Brian. Salamat man ha. Yes, sir. Happy New Year. Happy New Year, sir. Action Hotline.